З ім'ям Аллаха Всемилостивого, Милостивого, дорогі віруючі, мусульмани України, співвітчизники в окупованому Криму, сьогодні ми з вами виборюємо свою свободу. Сьогодні вже 37-й день війни за правду. І заходом сонця цього благодатного п'ятничного дня настає перша ніч благословенного місяця Рамадан. Увечері двері наших мечетей і молитовних приміщень, там, де це можливо, враховуючи військовий стан, будуть відчинені для бажаючих зробити таравіх намаз. А з появою ранкової зорі завтра, 2 квітня, настане перший день посту. Рамадан, дорогі віруючі, це благословенний місяць, коли Всевишній відкриває браму раю і зачиняє браму аду. Рамадан – це місяць милості та прощення. Рамадан – це місяць щедрості та добрих справ. Рамадан, дорогі брати, це місяць великих перемог правди над брехнею. Як це було в битві при Бедрі та при відкритті Мекки, немає нічого такого у воєнний час, що ми не могли б зробити в цей великий місяць. А найкраще, що ми можемо зробити в цей благословенний місяць, це наблизитись до нашого Господа через піст і добрі діяння, і через боротьбу здолати з милості Його наших ворогів. Віримо, діємо і разом йдемо до перемоги з наступаючим місяцем Рамадан. Allah'ın Ar-Rahman ve Ar-Rahim olğan adınen. Aziz müminler, sayğılı Ukrainadaki musulman arqadaşlarımız, işğal altında olğan Qırımdaki vatandaşlarımız, bugün de bugün biz beraberlikte özümizniñ azatlığımıznı qoruymız. Bugün artıq 30 yedinci savaş künü ve kün batqanınen bu mubarek cuma künü bitkeninen birinci Ramazan gecesine kiremiz. Aqşam çalışqan cami ve merkezlerimizniñ qapuları teravih namazları qılmaq içün savaş ve komendant şartlarını közge alıp açıq olacaqtır. Yarın ise, ekinci aprelde ya da çiçek ayında saba tañınen birinci oraza künü başlana. Ramazan, aziz müminler, mübarek aydır. Allahu Teala bu ayda ceennem qapularını qapata ve cennet qapularını aça. Ramazan, bu mağfiret ve merhamet ayıdır. Ramazan, bu cömertlik ve salih, hayırsever amelniñ ayıdır. Ramazan, bu büyük amelniñ, Ramazan, bu büyük tarihiy ğalebelerniñ ayıdır. Misal olaraq, Bedr savaşında ve Mekkeniñ fethi. Yani, bu savaş şartlarına bile baqqanda, biz er şeyge irişe biliriz. Ve eñ güzel menzilimiz bu mubarek ayında bu oraza tutup ve hayır amel yapıp, Allahnıñ rizasını, sevgini qazanmaq ve küreşnen, mucadelenen Allahnıñ izni ile duşmanlarımıznı yeñmektir. Tilde, fikirde, küreşte birlik, ep imanla ve ep beraber. Lâ ğaliba illâllah! Ramazan ayı epimizge hayırlı ve mubarek olsun!